panjaba ini. Neighbor. Yes, neighbor. Hey. Ulivo? Ndilipo kusiwa wako. Nachoka napita kulilongwe. Ndenda kubweresera mituka iyi. Ndilandire. Ndithu neighbor. Ndilandire. Apa ndo waitatu. Upange chips. Waita kwambiri, zikomo kwambiri. Pena tu zima kudzera bwino zimayenda bwino mutu mwe. Iwe kona ngati ndinokulira mutu. Iwe ndo bwino. Ai nice. Koma mwenda bwino? Ndenda bwino. Ai nice. Napita business. Oh. Yeto. Nice. Ndithu neighbor. Ai chabwino. Apa kuteko wangu ndipesa sokuti ndili panja apa ndikundikira nkuluyo. Wangoti tikuchoka hapo sisi zoti tulipita. Ali ai bwana sasa tumepita kokuje. Yo zope tupita kokuje. Tojoka. Ndende sasa mbe kuvaa bwino. Basi ngaja basi. Aya. Yeru. Ala mwana kongo. Uyu wosafana ndi chibona le. Kulibe, mesa mango enda ndamena kufunira nyumba ingati yake. Wapita kusa kusanzika kama choka? Andisanzike ineyo ngati nda. Mbale wake ndine nyumba. Ndori pa mavuto. Bani sema kupasa ule mukoma. Ndi wa ukhala yako? Ndikuti ndi wa mwana. Ukudzizo ndi wa mwana. Sika na mino ndo wachipo. Ndo mwana soko na mandu wa mwana. Koma nendesa ngama ndivangire tu zake chipo koma bani. Iwe ndikuzo mpaka utambaine. Utantamangisa usante. Akangondona chonchi. Sinanga iye uchasamuoneka kuti iye ayikutali ikachani. Ndama ndiderera. Koma songa dachimwe nake sana muzu zoti. Ai muze nakasake banja akakwatiwe. Ukudziwa? Anabwera tu kunozapanga ma attachments. Mpaka lero anamaliza kale sakunyama komapita angokhawo kubwera kukha ndola ngadiso tu olochibweza ali ko banja tusangalipeza nocho ndi mwana wake banja sangalipeza kwambiri koma usandipereke ndope usandipachike kuti ro neba anabwera pana wazati amazati chonde usandipachike uzoza tathokhulubita fani ndo maboza ndine maboza ndinasiya neba usanditele maboza ndinasiya Meso umeshosha weka kodi. Maboza ndinasiya hapa nopo basi zabwino. Ndithuti. Neba. Isana iwati. Iwe zimundaweza kunyumba. Mwino nthandize nzero. Nasiya matray amazira awiri. Pobwa ndapeza muli mazira awiri. Kufusini mazira thandizani. Unasiya matray amazira awiri. Muli mazira. Pobwera apa wapeza mazira awiri. Kufusini mazira thandizani. Akunduza tata amatenga mazira amapanga ngati tomato. Umapanga ngati tomato akuti tomato banalibe. Ndinogiza ntchito mazira. Ndezitheka banje kumatenga mazira kumayika munyama kapena munkhuku lo masamba. Mapikidwe ya amene waluso amene mumapika. Kasi ndikuziwa. Kapena mwene uli ndi idea nayo yonse muli ndi recipe mwene yomwe mulibe tomato mumayuza mazira. Uzo chimene chimativuta imafunika kuti antchito akabwerere tiauze zochita. Olo tafunso kuti chakuti mmadziwa zakuti mmadziwa. Nayi tu ine wantchito. Anapezeka zokuti amati akaphika sima kuyika mfuduma mucha. Amayisungaso mfridge. Yetu. Ndikuza ndi zimene zili kuti uziona koma ungomuyankhula ifatu nde Kuna nongeza ni nchose wawo iwe zimene zikudulira pano basazika panga zimenezo peva ndikuza ungomuyankhula akazika kanika no ingonchotsani basi mukhala noka nanga ndikuza ndizikwanitsa yetu ndithu neba basi twine ndipangizo tawa tinyamuka okay shabwino tona ndikupeza ndithu okay shabwino bese ni yanga ito ndizabweza iwe Sogoleri. Ashado. Ndituli. Kantawi. Long time. Kantawi. Ndituli. Nango unazinda tukoda Ashado bwanji. Hai. Nambala yanu nalinda tusumuna muntu wankulu umwe muimbira so tikangati tukusokoneza. Ibabize. Ndituli. Gatundu wakwera. Ako masipa jandalama atuira. Ako masipe ngweni. Sogoleri. Ashado. Ndofuna zintu zibi zitatu. Kuti ndione ndipanga bwanji. Tapanga nochene mafuta awo. Ya. Tikuti ngonjezera pompaje. Tabweresa nikaya. Okay. Ya. Kuli kina jani. Ya mafuta ujenda maka soko. Pumu? Ya. Sango tenga wankulu banja sha. Chakula. Nanga. Ukweso mawa muzali yeso zina. Kwa mbili. Ndituli. Zana hapa. Utima juice. Tima uje ni tima enjoy.
Paja ndi ana. Tikale ngati. Titiwiri ndi ana awiri. Yeah. Muonjezere tikale at least 4. Yeah. Niko na lady ana awiri wao. Ka sosi ka ya. Muna magula ga Irish. Chips ya. Yitira domene ba. Ile ndi salame ni kwabwera munomo. Titula sokule. Nema ndigula. Ile ndi salame. Roloni. Roll. Roloni ya. Okay. Wakale utamene. Ai. Uwina ndo wachikazi. Alipo ndamene iye. Wachimuna kumwatitera. Chabwino. Ndiye kuti chani. Kaka. Kaka. Nditude. Tina otundu. Nditiyu tizichita kujena yata ngobulesa ni kali mu wiki. Tokoso kapena. Ya. Ndi bwanyi okulu. Uyu. Ya. 48. Bwere. Koma ndisaname mukabwera mmavuka. Kwambiri. Ndetanga mukazawina nde Kwambiri. China chani. Zizibwerabe. China chani. Uyu. Tibali chani uyu. Atavene. Ambi chubaba lipo. Hai. Palibe. Mufuna ozola ndani ozola mwana nkulu. Ose. Mungo niko chita. Kodi apapo nguziwa ndakasindi kuti ndibwererenso mamukana nthawi. Ndimango chitiratu. Zona ndi. Nituli ndiye mukatero ndi awa oti mutha kumazola so ni madam zimathautheka koma analemba kuti for men koma mutha mazola ni madam ndakhawa. Tango tenga mukatero chosechi chichi. Mutigule basi. Chibwere chosecho. Mafuta osewa? Basi. Ashado alipo follow. Aya dote. Nisamaje mazo zime mufuna kulipira ukabangiratu mazo wanani mundu wachita ujeni. Apita basi. Ya uyuso tingo ikasopompa. I think basi. Ashado. Ndemi na Mungu ndipangira ujana baba. Masamu Masamu. Okay. Koma ndisaname mukabwera inuyo ineyo. Nimakondwera. Zikatere ni nanana. Ndika nyimbo kanyoni kache. Dena fe kanyimbo kamene kacha tinakatengera pa mgongo. Amatero mananana. Nanana. Koma uje drama ija achemwalana ndifusa kwambiri. Ndene nauza msadandaule ashado amabwera. Ndipo ndinakukhulupirani kuti mubwera. Ndipo lero ndeti mwaonjezera chonje ndikangwauza so timwagula katundu wa drama zambiri akhala osangana. Akhala ingolo kwambiri. Taika nika jumbo. Jumbo ilipo ndito. Yeah. Jumbo ilipo ashado. Yeah. Tiyambe zikuluzi. Ndituda sokoleni. Akumandisaname anthu akukukondani. Eti? Anthu akukukondani. Olo zulo ndinapita pa center pati. Anthu aambira akambirana. Anthu amanena kuti ndisaname munthu ameneyo. Kayo se anakhala akubwera zinthu zinakakhabwi. Ndinalongosolera kuti olo akatagule zinthu m'mashopu. Wow. Chito imakhala. Wow. Akumandisaname apa ndetika majumbo awiri. Kwa izi zimapanga. Alright. Asokole jumbo uli pepana chimene manena apa eti ndimafuna kuti mmene mwa pangira uje calculate tingopanga kati uje ndi kulija mungo ona kuti buku langa lije libati tilembeso tichita uje ngati kuti mungongolaso no necessarily kugongola koma ndi kuti tikupanga yani tikukanga tikuonjezera fika icha sono ndeno ashado ndisaname ine ulendo ina uja ndinango kambira ndije mwala ya tete 15,000 ndi shop ino ndi yangono 15,000 imaziwika be kuti mwachoka ndalama zambiri ndapa pamu kunena so kuti mutenge mwatenga katundu mwatenga ise ndikuti ndikhanga tinende kusokoneza business zimachitika muziwa kwasa kuti kunkochepa kisa kangane nkhani yokuti kutali kwakutali apopo ndizoona shado ngasi iniyo monga munthu amene mufuna mutukule miyoyo ya anthu eti sizingatheke kuti muzitenga katundu wa ndalama zambiri ndikupita osamapereka ngongole nanga 15,000 ijama thakale miyezi iwiri panonso mutenge ndalama zonsezi muzipita ndiye kuti tikhala kuti mutitukula pamenepo ali mukuziwa shopu itu yachepa zona ndizakupasani timati chani pali mudongosolo chimene ndifuna ine ndifuna super late you know zona komano asharo nde kuchita bangani ndingojezera pamene pajapo ndinano manyazi bo ndikuchita koma nde chabuno ine muganiza munitumizira lero ndalama koma chimene ngapanga pa ndiye kuti ndizangobwera kuti sadule kuti muzangobwera koma popo yodulira atu ndeti thauzango gwisa chira tisanga ndalama imafunika kuti muna muzabwera tikuchedusa mukhamu panga kampeni kwina chani ndimusana ndaule ndipo lonso mwauze so auja naja anti achi
Sambe sesa bwino kuti ujeni. Zikatheka munya zonse ndichita ujena baba. Munene. Ashado! Super leti. Koma tipeze jumbo ina. Iko basi. Aina ndisaname inu mmatipanga support. Zungu lojo libaja usamai wale. Chakale. Ndamu za nyamata ku center uku. Mashado majumbo ndati thera. Ayi msana ndaule. Ntume mwana mwina ati. Ayi no problem. Ayi msana ndaule. Munye mola zina zumanja. Iko basi. Yes. So make sure kuti mupange ujena baba ine. Nanga hizi. Koma jumbo ntume mwana hapo. Ayi msana ndaule. Msana ndaule ya. Okay. Zana hizi. Awo sana. Zana lady ndi. Komanda kudalirani. Ndakudalirani iyi. Na iwala iyi. Agere. Komanda kudalirani. Ayi msana ndaule. Yes. Ashado. Bwana Jenkove. Goma hilo. Ewe. Komanda kudalirani goma. Msana ndaule ayi. Sure. Singachoka kipande kupaka uje. Msana ndaule ya. Ayi. Komanda ndali. Sabado muna kuliwa zita zinakwana. Sabado muna kula zita zinakwana. Sabada mavurika size. Sima sokoneza? Muna mula lisa maski muna ndone.